Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Intay ibasa, ti maikadwa a Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17. May sa abaro a parswa, ti siya sino man a mainaig kan ni Kristo. Naglabasan dagiti daan a banag, kat dimtengan dagiti baro. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Kumusta tilakad mo, Violeta? Ayos lang ta. Oh, nang rabi ka din. Wen, nanganak ko ni di karinderya. Oray siya. May mayatan di mangan tayo itiruar. Sakbay nga agawid tayo. Tapno intun sumangpot tayo. Maturog tayo latan. Oh, ada nagtuktok. Ni Kandra siguro day ta. Siya kung timangilo ka tidiri daw. Nay, sikat ikaladawan na simbang patkandra. Rabi iuna yan. Ala, umunag ka. Ay, mariknak ti bannog ko. Agto kaawak man pa. Ay, uray siyak. Napanugak mo ita. Ay, basit lang tinadukot ko ita. Sangaribo lang. Ayos daytan ah. Siguro. Ado tinadukot mo itaan niya, Kandra. Iruar mo man, takitaan tayo. At damot kit di 8,000. Ne, Wow. nawad-wad Kasusweldo siguro ti akin wallet itinadukot ko. O sika, Violeta, manumot tinadilihensyam. Upat aribo laang. Ngam okay daytan, ngam ti awan. Sapay kumamatag swerte ak inton bigat. Tapno nawadwad mo timayawid ko. Ay, ala, intay pa'y maturog. Napanugak ka talaga. Ibangkok adagos na ti kwarta. 8,000 ko naman. Narigatan. Ang mga nutakawon da perla kan Violeta. Napagklan nga agtatakaw da gita kakadwa. Kandra, nakaluto kami. Makan tayo. Wan! Umayan! Agawaam, lumami isto'y makan. Wan! Umayan! Ay, kalpasan ti panagar mo sarmi. Inak adagos ang ijibangko. Kat ibangkok manantoy kwarta. Nagkimasan ti taraon. Ay wala. Longganisa. Prito nga itlog. Ganti na pa. Saad dapay kape. Ayos daytan. Wana. Wan gayam. Mang tedak manen iti share ko para iti masapsapol tayo diti kusina. Da kayon ti makaamo ang makitsenda. Wanan. Kanayon mat ada kami. Sana bale. Taad-ado ti share ko ngamda kayo. Iso ada kayo latan ti makitsenda. Ay rumbang lang ah. Total, kanayon ti swertem. Ado a kanayon ti matakaw mo. Madilihin siya ko namutan no may mayat adenggan. Ah? Wan, madilihin siya. May mayat ngagpay so adenggan. Wan gayam, sa dino ti destino yu ita. Siyak, ijay simbaan. Ado ti tao ita Domingo. Malam ama panak, tamas ado ti tao. Oray siyak, ijay mo ti pagturo nga. No kasta, agpapada tayo nga rod. Ala, agkikita tayong tulaangan ija simbaan. Iti malam. Dituya ko na magna. Ta shortcut ang mapan ija simbaan. Ay, nagada yung tumot ija simbaan. Di lalaki anang itara iti bagday di abakat. Nagpaabagatan. Surotak, kamak-kamak. Hoy, lalaki. Sikate nang itaray iti bagtibakat. Saan ka di? Nakita ka? Isood, di ka makapaglibak. Kwa? Amok adito iti naglamangam. Kabisadok na iti alugar. Ha? Sino ka kadi? Inak ti intaray mo tibag na. Ayan tibag. Ha? Ala, yagmon tibag. Tapno saan ka nga ipapulis? Kwa? Aguray ka. Apay nga intaray mo tibag ti inak, ha?
Kuha, ma'am. Masakit tinak. Kat kasapulan mi ti kwarta pagpahagas na. Anya ti sakit na. Mapukpukaw na ti limbong ti panunot na, ma'am. Sipod nagbabae ti amak. Kat pinanawan na kami. Kasyamot kan tinagbanagan ti inak. Anya? Ha? Buisit day ta klase ti ama. Sa dino ti balayo aya? Ije ka eskwataran, ma'am. Anya tinagan mo? Alvin Cruz, ma'am. Oh, at ti bag, ma'am. Kita aktil naon ti bag. Ha? Nagado a kwarta. Sorry, ma'am. Sige, inakon. Mabait lang. Atoy. Alam dahi ti a kwarta. Makatulong kan ka na itoy. Agyaman nak, ma'am. Sige, inakon. Alaag ti kwarta. Ibulsak iti dakkel a bulsa ti pantalon ko. Nagaduday ti a kwarta. Kat inak tumanen ibang ko. Kat day ti bag. Ibasura ko. At ako ni terwar ti simbaan. Dangatan Violeta kan Perla. Ayan dangatan. Malabit. Addadan iti unag ti simbaan. Kat agpalpaliiw da iti sipdutan da. Adda bakit anak katugaw iti bench iti igi ti dalan. Ni. Abi akas lahat. Ni, agsang sangit. Asid kakman. Apay nga tang agsang sangit day ta abakot. Akas laad da parikot na. Nana. Agsang sangit ka mo't. Uwan. Ngamin. Intaray dati bagko. Bag mo? Uwan balasang ko. Aday jay ti kwartak. 50,000 pesos anapan ko inutang iti kumarek. Taaramatin me iti ospital. Ospital? Huwen balasang ko. Aday iti ospital nila kay ko. Tanay stroke. Anya tinagan nyo, Nana? Agustina Garcia, tinagan ko, balasag ko. Intaray dati bagyo? Kunayon sa itay. Intaray ti lalaki. Siguro, agtawan iti 16 wano 17. Nagpartak ati maray. Kadya ko nasiputan tinagturungan na. Diyos ke. Isunsamot na ito dya intaray ti barito ti bagna. Nana. Ada ka di ay diyo iti bagyo nga intaray day dya lalaki. Ada jay aidik iti senior citizen balasang ko. Kastagayam. Barang maisubli ti bagyo, Nana. Barang makonsensya dyan ang itaray. Sapay ko matakasta balasang ko. Iso nga'y mayak dito'y simbaan. Taumay ko ikararag, sapay lang ko matamakonsensya. Diyan nang itaray itibag ko, katisoblina. Sapay inututang ko lang da diya akwarta. Ngaramatin ko manila kay ko, diya ospital. Ala, intayon di ta simbaan, Nana. Kaikararag ta. Sapay ko mata maisubli ti bagyo. Naibasa itay ti mensahe tayo ita a Domingo. Ti may kadwa a Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17 akunana. May sa abaro a parswa ti siya sinuman a mainaig kan Kristo. Naglabasen dagiti daan a banag,
kat dimtengen dagiti baro. Ngem kasano ang mapasamak daytoy kakabsat ken Kristo. Ket tapno agbalin tayo a baro a parswa, intay nga rod agbalbaliw. Tunggal maysa, ammuna ti kaunggan na, ken ammuna ti aramid na. Dakes man wenno nalinteg nga aramid. Makikapya tayo nga rod iti Diyos, babaen ti panangay ayo tayo ken kuana. Idyan ti dakes adalan, ket suruten ti nalinteg adalan. Iti kasta, inton makadanon tayo iti pangukuman, intay to agawat iti balangat apara kada tayo. Tamasapol adumatag tayo amin iti pangukuman ni Kristo. Tapno awatan tayo ti rumbeng nga agpaay kada tayo. Sigon iti naramid tayo. Naimbagman wenno dakes, bayat ti panagbiag tayo. Kat ita, makunamanen a Semana Santa, apanang lagip tayo iti panagtutuok niya Apo Jesus. Kastaunay tirigat na, sinapsaplit, kan inlansada iti cross para karagitibas basol tayo. Di tayo kumangarod sayangan na ita nga inna panagtuok, kat makikapya tayo iti Diyos. Agbalbaliw tayo, tapno agbalin tayo abaro aparswa, kat makipagnaed tayon token kuana, ijay paraiso na. Bridge 8 na. Yamanak. Daytoy jibag tibakat ngayon basura kita eh. Inakon. Agawid akon. Takita ka na imbag tilinaon daytoy abaga. Saan ako nagsipdot? Agawid akpay nga umuna. Darla, ayan ni Kandra. Kadwata itay anak katugaw iti likod. Idi madama ti misa. Ngamawan matan. Kasla na si putak arimwar kalpasan ti mensahe ti padi. Amano da na si putan na adukutan na. Iso asinurot nan. Nalabit akasta. Kasano? Ada ka din nakita masipdutan? Adda, ngamsaan pa'y arimwar. Baknang dayjay abaket. Uray siyak. Baknang mo't abakat tay puntiryak. Sapay ko matagbaligi ta. Hello, Violeta. Sa dino ti ayan nyo? Dito'y tiyandaan. Peste, saan kami ang nagbaligi iti lakad mi iti simbaan? Umay kayon. Agawid kayon dito'y dagos tayo. Ha? Apay? Apay nga da ka dita. Nakadilihensya ka kadi adagos? Basta agawid kayon. O sige, umay kami. Bye! Bye. Ay, kayat ko ang makasarita dagiti kakadwak. Napaglandamot ngagtatakaw. Ibagak ti kayat ko ang mapasamak. Kat bareng umanugot da. Anya ka diti ibagam Kandra. Pinagawid na kami mat. Importante ka de. Importante para kanyak. Ngam, jaklam mo kada kayo. Nangigyo ka di, tayo minisahe ti padi iti misa. Ay, uwin Nalawag ka na awatak. Oray siya ka. Naawata ka na imbag. Kasla, datayo atalo ti pangibagbagaan ti padi iti dayja ang mensahe na. Ngamin, dakes ti aramid tayo. Kat no dyan tayo kano ti dakes nga aramid, kat makikapya tayo iti Diyos. Akayat na asawan, ilintag tayo dagiti aramid tayo. Ay kat agbalin tayo abaro aparso ha. Kat surutan tayo kano tinalintag adalan. Aging ga makadanon tayo, iti pangukumat ni Kristo. Ison sa daytan di kunada. Amapan ka ijay awan patingga na arigat. Wenno saan, ijay paraiso. Kat, sa dino ti kayatyo apapanan? Ijay ka di awan patingga na arigat? Wano ijay paraiso? Ijay paraiso Ay, uray siya ka. Asino mo timayat iti awan patingga na arigat nga eh. No kasta nga rod?
Ikagumaan tayon ti agbalin a baro a parswa. Ha? Saan tayo ngagtakaw? Wana, agbalin tayon anasaya at atattao. Narigatan, no maipurwak tayo iji awan patinggana, arigat. Naimbag nga oras mo, Nana. Sino kay tayan? Umay kabiit, Nana. Kaya't kakasarita. Importante launay. Tasaan mo't amabalin aditi ospital ti pagsaritaan ta. Ay, malagib kan. Si katay nakasarsaritak ijeruar ti simbaan. Wan, Nana. Kasano? Makaruar ka ka di ditoy? Ay, sige, balasang ko. Adamot kit di tay apok nga agbati ditoy. Isupay lang tagbantay. Kasta tinapasamak, Nana Agustina. Inikaklatan iti kwarta di barito anang itaray iti bag mo. Ta ipa-ospital na kano di inana. Yamin, mapukpukaw na kano ti limbong ti panunot na. Ay, kastagayam. Ay kaasi damot nga rood nga agin Kati kwarta nga inted ko kankwana. Manipod iti bag mo. Sino katakon, Nana? Kompleto ti kwarta nga ada iti bag mo. Ha? Kat, ninayunak pa yan, Nana. Ninayunam. Napan ko inruar ti kwarta kiti bangko. Kat itulong ko kada kiti agkasapulan iti tulong ko. Ngamin, talagang agbalbaliw ako, Nana. Iti kasta, agbalinak mo't abaro aparswa. Ay na, agyaman tayo iti Diyos balasang ko. Katala, ituloy mo ti agbalbaliw. Maragsakan ti Diyos kan ka. Wan, Nana. Sige, kastapay nga rod. Umay kayon to sa rungkaran iti balayo. Ta inalak mo ti adresyo. Kinupyak iti IDEM, Nana. Manak, taymay kayo manan, manang kandra. Wan, Alvin, umay kami mangyag iti kasapulan ni nanang mo. Ado ti ginatgatang mi apara kada kayo. Agyaman kami kada kayo, manang. Inton sumaraw na check up ni nanang mo. Umay kamin tumat ako ganda ka. Wan Alvin, di kagdanag. Tumulong kami aging gat kabailan mi. Basta ituloy mo mati agbalbaliw. Akas kada kami. Wan, manang Violeta. Napilitan na klaiding agtakaw. Ken agsipdot. Gaputa ka sa pulak ti adu a kwarta. Para ka ni nanang. Kat no kayat mo, ituloy mo ti agadal. Tada kami ti makamukan ka. Napagsasaritaan min day tatallo. Ha? Wan, Alvin, adan trabaho mi ita. Ngam plano mi ti manglukat iti pakanan. Sapay kuma, tabindisyonan na kayo ti Diyos. Manang kandra. Oray si kamat, Alvin. Sapay ko mata, bendisyonan na kayo ti Diyos. Agimbag kumamatan ti inam. O anya, gagayam ko. Sa bahal iti madlaw ko kada kayo ita. Ad-adda na pimintas kayo Uray si kakandra. Pimintas kan pimudaw ka. Siyempre, makuna abaro tayo itan aparswa. Gusto ka, Violeta. Naglabasan dagiti daan a banag, kat dimtangan dagiti baro. Kaya't naasawan, adan Diyos iti kaunggan tayo. Madaydayaw ti Diyos. Agyaman tayo iti Diyos. Madaydayaw ti Diyos. Iti surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto, impakaam muna akasla ti Diyos ti mismo ngagdawdawat kada tayo. Itinaga ni Kristo, yun ay unay na amakikapya tayo iti Diyos. Awan basol ni Kristo, ngamgapo kada tayo, imbaklay na dagiti basol tayo, tapno iti panakikay kaysa tayo kankwana, mairanod tayo iti kinalintag ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan.
Insurat para iti radyo ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Pedro Kapitulo 2, versikulo 1. Iwaksi yung nga rod ti amin a kinadakas, panangalilaw, panagin sisingpet, panagapal ken pamadpadakas. Papagayam, intay dinggan ti may sapay a pakasaritaan, a may tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Awan ka diti aramiden nyo ita, nanang? Mapan kami kan ni tatang yu jay talon, Rika, anak ko. Apay aya. Mabalin ka di nga ipaawir ko ti apo ko yo. Day off ko kumaita. Ngam, nag-text mat kami ni Marison niya. Awan ka no ti kadwanay jo pwesto ita. Ay, nukas ta nga rod, saan ako nasumurot kan ni tatang yaw. Ay, agyaman naklaunay, nanang. Nawan anyaman na anak ko. Pakaragsakak ti tumulong kada kayo nga anak ko. Idagas ko nga ro ti apuyo inton madamdama, nanang. Ay, uwan ah. Di kay pumampanaw, ah. Wen, dituyak laang balay. Urayak ti apo. Adamot gayam ti kaanakak dito na. Kontrolem tabusis mo, Julia, anak ko. Amang ano makaring takaanakam. Kunak man no day off ni manang Rika ita. Apay ada kayo ti mga awir iti anak na. Imawag ka no, but tay kumari na. Ni tatangay. Adamanan ijay talon. Amumot na ijay. Saan ang makatal na no awan ter aramiden na. Siya man ti mga awir di ti kaanakak nanang. Ay, di mo pala istorbon anak ko. Ang mga no agsangit. Murayam ang makaring. Anya ay tigagaram. Awan matkit di. Imayak. Ta kayat kailaang mata makita ah. Di Edgar nga yan, nobyo. Apay, asaan kayo ang nagkuyog? Ada trabaho na ita, nanang. Umay tumanen ah. Inton adan tuwayana. Isumat lagaya madi kasimuraut bakay. Imbati mat nga ron ni Rika to'y apo ko talakay. Sa dino tinapanan ni Rika aya. Ada iji palingkay. Kapilitan ang nagtrabaho manan ah. Gusto matkit day no saan na nga intungkot sa anak na. Ano ti tao iji palingkay. Muwin nga rod ah. Kaasi ti apo ko ta. No, itugot na iti pagtrab-trabahuan na. Si kamatag ti mga awir iti apo ko ta. Tunggal adda trabaho da nga gasawa. 5 times a week ko naman. Gagangay na lakay. Isulaang mo't ti amok ang maitulong ko iti anak ta. Nanang, ala akong tiputot ko. Nay, ada ka ni tatangyaw. Ay, lakay! Adan ti manugang ta. Alaan na kanon ti apo ko ta. Ala, agtugaw ka pa'y barok ta. Agkapay ka pa'y. Saan nanang? Ang mga numakaungat ni Rika, numabayaganak. Agkapay ka laang maut. Apay ko mga agungat. Intun maminsan tulangan nanang. Agkapi-kapay mayo anak kao. Ha? Siya kaunti makaamong agpalawag iti asawa. Muntay ta silpon ka ta awagak ni Rika bakay. Mga nupanunutan na. Ay, ni tatang mo, ti makaamong agpalawag kan ko ana. Agikat kan iti trabaho, bagat. Apay ko mga gikatak mayo. Taagadalan ti anak ta. May mayat matlaang no matutukam. Umdas ayamat ti sweldo magastusan tayo. Umdas
Nusaan akom komporme ti paggasgastusam. Anya kay ti aramidag no bilang. Sa anak anay rom, ngawan igigamak a kwarta. No kayat mo? Aglako ka lang ni ti barbecue kan fishball. Tapno adda sideline mo. Awan pagpuunak lakay. Siya akong ti makaamo iti pagpuunam. Tapno maasikaso mo't lang ti anak ta. Nakababain mat kadananang kantatang. No aging ga ita, kat ipaawir mo ta ti anak ta kadakwada. Panagkunam ka di, kat okay lang ka ni tatang mo. No, simple lang ti kasarta, Julie. Wan, manakaawat mat ni tatang ko. Ang mga nubunggat ti kalay sa akayat na, parakin ka. Sana kasjay ni tatang. Ay, pasensya kayo na, Julie, kan Edgar. Nagluto ak pa'y nga biniti ka ng tibaboy at tarakan mi kan nanang yaw. Okay laang tatang. Napatag ti ibagami kada kayo. Anya ti ibagayo aya. Agkalay sa kami, ngam simple ko malaang. Ay, way. Sige ta, partyen tayo ti may sa baboy no kwa. Uray saanan, tatang. Ila ko yukit di, ta isupay nga igatang yo iti masapsapul yo. Sige, kasar kayo nga rodan. Tapno, manayunan man mati apumay. Ha? Wala ang amin ti apumay kanimanang murika. Kurang na jay Sa nga pulo ko matapno, naragragsak. Ano niya? Agkasarmat gaya man da Edgar kini Julie. Ang mga nupartyon da ti baboy at tarakan dananang kantatang kat di damat labayadan. Awan dakas na, no datatang kananang ti mangibaga. Na? Saor ano kasjay laang? Saor? Wala, taidi da ta tinagkasar saan ta adimawat kadananang kantatang. Tadamat urnong ko idi. Isong adda na igatang iti baboy. Ay basta! Ipadas da apartyon ti baboy dananang kantatang. Agreklamo ak at talaga. Anya? Hello. Umay kayo pa'y man dito'y balay, nanang. Ha? Anya ti aramidak dita, anak ko. Da kayo pa'y kumati mga awir ka dagiti apu ko yo, tagpa-sentro ak. Ag-purchase ak iti ilako ka fishball. Anya nga oras ti rubwat mo aya. Itamat lang nga, nanang. Mabit lang nga ron, taagpakada akan itatang yaw. Sa dino ti papanamba kay. Iti nga ron ayan dari kalakay. Daytoy nay, umaw-awag. Tapay, Mamumuna, jaya puta ti makagapaw. papanan ni Rika aya. Ag-purchase ka no iti fishball nga ilako na. Alagrubwata kon, taas ikan ti makaamo dito ibalay. Kumusta ti check up mo bakit? Good news, lakay. Anya ti kayat maasawan? Anya ti good news? Agdadagsan akon, lakay. Oh, no kasta, agbalin ako ni ama. Wan Inton bigat, gumatang ta itibado kan lampin, kan daduma pa ya kasapulan ti ipas ngay mo, bakit? nagsapa mo ton. Una, tapno awan to ti pagparikotan ta no nakasagana amin ay. Imawag ni Edgar ang manugang ta itay lakay. Anya timbaganakin ka. Nagpas nga yan ni Julie. Aya, Uwad, mapanak itay ti ospital nga yan da. Kaya't mo ti sumurot. anya nga oras ti robot ta aya. Alas 10 kumaa. Bala, orayan na ka raw ta, iwayway ko pa ginwang ta, bakit? Agawa am nga road. Wen, mabiitak laang. Kaya't kumot na makita ti apo ko ta, bakit? Da kayo mati lumabas, nanang, tatang. Di mo na damag ay ari ka. Ti anya? Nagpas nga yan ni Julie. Aya? Wen, isuna ti sarungkaran mi ita. Nuwawan ti aramidam, di mapantayaw. Da kayo latan. Adu ti aramidak dito'y balay. Alakit ang patuloy kami nga runay. Sarungkaram tulangan ti kaanakam no agawid na di tabalay ta. Masapul ka nung ang mapanda adwa. Anya ti kunam anak ko.
Ay, awan, nanang. Tikunak, agpatuloy kayong tane. Anyat urasan. Adamat gayam ni nanang dito'y balayo, Julie. Wen, manang Rika, iso tinagboluntaryong aglaba, tapno saan na kano ang mabannog. Talagang the favorite na mo tayo, Jay, abakat. Anya ti ko na, manang? Ay, di mon sa lodsudan. Ta saan mo't aparakin ka timbaga. Sumar ka nga rod ata, kapi-kapay. Saanan? Adala na patagalakad ko ita. Numaki kapi akpay, ang mga numataktakak kitde. Talaga nga the favorite na mo day dya abakat. Na, asino man ang tibakat adak da kamatam? Ni nanang asino kumapay? Anya? Nakitak nga day dya balay da Julie itay. Aglablaba. Aglablaba mo't lagayam. Favorite mo't ngay bagbagam. Wan tagasong ngay day dya. Ilaba namat amin tibado da Julie. Na, katuray si kamat, ilablabaan da ka ni nanang. Wan ngam saan mo't akas jay kaado ti palpalabak ide. Ibagam man tipod no. Umapal ka kadi iti kabsat mo. Umapal nga ibagbagam mat. Wan taapay akas ta ti panagsasaom. Pagbalin naman tan adakas ni nanang kadagiti istoryam. Amok favorite na ni Julie, sipod pa'y ide. Ay, agselos ka man ngaminan. Nalipatam samat. Nga adu tinaitultulong dagiti dadakkel mo kadata. Lakay, sa bale ti madlaw ko ken ni Rika. Apay ni Rika, Kasla agim ibon iti kabsat na. anya kumamot ti pagimunan na, kat agpadala ang matitrato takadakwad ang agkabsat. Tunggal agsarita kami ngamen. Kasla, paspasagidan nak. Ang mga mait no bindot lang, ti man nakaawat mo, bakit? Saan lakay? Talagang agim imon ni Rika ken ni Julie akamsat na. Ay, nasagit siguro ti Rikna na tultulong ak da Julie. Oray isuda mait, natulungan mo't ida. Hanggang awan reklamo ni Julie. Itaan ni Julie mo't agkasapulan iti tulong. Kasta ti ipakpakita ni Rika. Ay, agin sisingpot mat gayam day jay akapsat. Kasano mata na ibagam nga ginsisingpat ti kabsat mo, Julie, bakit? Wen tano agsarsarita kami, nasayaat mo ti panakisarita na kanyak. Ngam no nakatalikod akon, pagimimunan nakgayam. Anya ti ka po nang agimon kan ka? Nasakit lakit di ti mata na, tunggal makitkita na atultulungan na ta ni nanang. Oray suda mat. Ninanang ti mga awer iti anak da idi. Diyak man amo kan ni manang, plastik mat gayam day jay. Managapal, kan nalaing pa'y nga garamid iti istorya. Da kami kan ni nanang tidakas iti imatang dagiti gagayam na. Di mo latan ikaskaso, bakit? Ay saan? Kasaritak ti kabsat ko. Idi iso ti tultulungan ni nanang, awan mat nangag na kanya. Itaas siyak mat ti matulungan, nagaduti sa una. Mabalin ka di manang? Di ka agaramid iti istorya kontra kada kami kaninanang? Awan ti abmok dita. Di ka man agin sisingpot manang? Apay nga minadi mo idiretso nga ibagano anya ti parikot mo. Amok, ngagselselos ka. Tamakit kitam atultulungan nak ni nanang. Ay saan napud no dayta? Di ka man naglibak manang. Ibagbagam kanupay asyak ti paborito ni nanang. Katpud no mat. Saan ka naragsak atultulungan nak ni nanang? Ti kayat mo, si kalatan ti matultulungan. Dinadaal nak siguro ka ni nanang anya. Anya timbagbagam kan kwa na. Ay, di mo ipasa ti ugalim kanyak manang. Talaga kit di aman nagapal ka akabsat. Agar aramid ka lang iti pag-aapaan tayo. Nagistorya ni Julie kada kayo anya. Imayak, takayat ko ti agpalawagken ka, anak ko. Kunak tumat. Dayjay manan a Julie ti kampiyan nyo. Iti anya aga po ay apagimimunam di kabsat mo. Amok a favorite yung amin ni Julie.
Anya, favorite asasawab mo. Patas kami kanitatang yo. Awan makagaputap no apalam ni Julie. Tauray si ka kat tinulungan da kamot. Saan da kamot abinaybayan ide? Di syakmanan ti kamalay. Amom anak ko, agpada kayo anapatag ka na kami kanitatang yo. Awan ti pampaborito may. Iso ano mabalin? Di yo kumaapalan kan padaksen ti tunggal maysa. Nangyagak iti saba, Rika, anak kao. Agyaman aklaunay, tatang. Tinabatay, itid kumat ka ni ading mo, Julie. Sige lang, tatang. Nay, pangasim tadi ka umapapal no ikakmat ti kabsat mo. Amangan no inton madamdama kat pagbalin naman ang adakas ni Julie. Saan ang tatang? Nasayaat no kasta. Anak ko, ikatem ti apal ken gura iti pusom. Tapno saan ang madadaal ti relasyon tayo ti tunggal maysa. Wan, tatang. Bidot ko day jay. Ala, maragsa ka nakunay. Ta naamiris mo ti bindot mo, anak ko. Kaya sapay ko ta saanan na maulit ti kasjay. Ayatan nyo kit di ti tunggal maysa, ta agkabsat kayaw. Di agkakabsat, agpipinatag da kuma. Agsisinakit da, kan agtitinulong da, tapno naragsak ti panaglilinangan da. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 23. Di siya sino man nga aganad kadagiti ibagbagana, ket ilislisi na ti bagina, iti riribok. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Awan ka di tilakad yu ita, tatang. Agpasintruak ita, anak kao. Apay kaday. Ni, sapay agpasentro akmat ita. Apay kadiyaya. Awan ngamin ti mang receive iti parcel ko, tatang. Ma-deliver ngamin itakat. Anyaya ti order mo. Pagpapintas Mabalin mo't nga ibatim ti bayad mo dito'y balay. Ilamang mulaang iti pasaw. Ay, delikado, tatang. Saan mo't amabalin apastrakan tayo ti delivery rider? Iti gate laang Saan mo't siguro nga agtatakaw day jay. Ay, amukon. I-Gcash ko latan ti bayad, tapno awan ti parikot. Bili nagtulatan nga ibati na ti parcel ko iti gate tayo. Adakan kaday ta. Nakababain mat no taktakang pailaang ti kaaroba tayaw. Hello, ma'am. Adak, dito'y sentro ita. Anyang aminan ti kolor ti pintor ti balayo, ma'am. Na, di mo imbagakkan kan? First time ko lang amin nga gi-deliver dito yung lugar yo, madam. Iso saan ko pa ya kabisado. Blue ti color ti balay mi. Blue matlaang ti gate mi. Ibatim latan ti gate ti parcel ko. Siguraduam lang asan ang makit-kita Tama nga no alaan ti sabali. Ti bayad nyo ngay, madam. I-send mo lang ang ti Gcash mo, ta i-send ko ti bayad ko. Okay, madam. Itamat lang tapno malpasan. Sige, madam. Isend ko. Nanang, agpaamyana na kita. Anya ti aramidem ijay-jelay, anak ko. Imawag namin tinagaplayak. Kat kurang kano ti requirements ko. Anya?
Iso ti ilakad ko ita, nanang. Apay nga min adi mo kinumplita o di na interview kayaw. Jakmut amo akasapulan da pay day jay. Iso amasapul nga ilakad ko ita. Iti kasta, makapangrugi akmatan iti trabaho. Agan-anad ka, anak kaw. Wananang, di na ka di pa kadanagan. Ada ka di pa'y kwartam dita. Adda pa'y, nanang. Ala, agrubot ka nga rudan. Iti kasta, makapangrugi ka matan iti trabaho. Ada ka matgaya Narda. Ti parcel ko nga itatang. Parcel? Imbagak mo't iti delivery rider nga ibati na iti gate tayo. Nay, awan mat tinakitak a parcel itay simmang petak. Ni, delivered ko na namot kanyak. No adda ti imbati na, di adda kumamat tinakitak. Ay ipadas mo akong takan dahil di anang i-deliver. Nag-text nga rod kanyak tatang na i-deliveran ko na. Nay, papanan kumangay dahil di a parcel. Na, amang ano damot limabas akalugaran tayo kat pinaginteresan damot ton. Ay, pagan ano da kumamat ngay ti parcel mau. Anya lati amu tayo ngay tatang. Amang ano nasulisog mo tanangala. Ay, mapanak man iti ayan danana Fatima. Iso dalaang mo ti kanayon alumabas diti balay. Ay, agtanan ka anak kaw. Makisarita ka anasayaat kadakwada. Ada ka din nakit tayo a parcel na ibati iti asidag ti gate mi, Nana Fatima? Ay, awam mait balasang kaw. Anya? Apay ka day. Amangan ko nakno ada ti nayawid ni Jelay dito'y balayo. Pagpapintas ti linaon na day a parcel. Nay, aganad ka, agtanang ka. Di kag papabasal no awan pamanagnag mau. Asino ay kumangarod ti dagduma amangala. Mapukpukaw ka day. Isungarod nga agsalsalud-sudak kada kayo, Nana. Da kayo laang mo ti kanayon alumabas si Jabalay. Kaidil-deliver da laang day a parcel itay bigat. Nay, awan ang mumi dita ah. Ada ka din ni Jelay, Nana? Mabalin ang makasarita? Ada na panan na. Urayam laangan alumabas iti ayan yaw, takasaritam. Tano siya, awan amok dita parcel. Kinasarita na kakadini Narda, Jelay. Ne, saan mat, nanang? Imbagak mat nga urayan na alumabas kay Jabalay da. Di siguro nakita, ah. Apay, nanang, adda ka di parikot? Data ti pabasulan na anangala iti parcel na. Ha? Parcel na? Wan, mapukpukaw ka now, kat kay dil-deliver lang itay bigat. Awan ti amok dita, nanang. Uray siya, awan ba ti amok? Ngam no agsasao ni Narda, kasla sigurado adata tinangala iti parcel na mapukpukaw. Mapanak man iti ayanda. Agsarita kami man. Saan mabalin basta agpabasol latan no awan pamanaknak na? Anya dya imbaga ni nanang kanyak? Mapukpukaw ka no ti parcel mo? Wan, amangan ko nakno pinaginteresan nyo motten. Saan Pagan anok mo't nga iti parcel mo? Da kayo laang mo't nga aginati kanayon alumabas diti balay. Gaputa dito ti pagpagnaan mi? Atapam atinakaw mi ti parcel mo? Asino kumangarod nga iti daduma mapabasol? Ay, agtanang ka, Narda. Saan maiparbeng apabasulan na kami? Saan mapukaw dayjay no awan tinangala? Taipilit na pailang amin. Awan nga rod ti daduma mapabasol. Aganad ka kadagiti isaw-sawang mo, Narda. Di ka kumabasta agpabasol. Tano saan ka pa nga agsardang, ipabarangay kan. Awan ti pamanaknak mo. Angam no agsasao ka? Kasla sigurado ka ada kami tinangala iti parcel mo? Hello? Ma'am, pasensya kayo no italangan asong batak tiyawag yo. Busy ak ngamin. In-deliver mo ti parcel ko dito'y balay. Saan ka di? Wan ma'am, itay bigat pa'y Iti blue agate tinang ibatyak. Awan mo't nga minan dito'y. Anya?
Kasanong awan, madam? Awan ti makitak a parcel ditoy. Jack amo Ada siguro limabas kat pinaginteresandan ti parcel ko. Mapanag di tano bigat, madam. Agsarita tayo to. Uwan man tane, agparikuta kon. Kasapulak unay dayjay a parcel. Saan na maiparbang tikas di pa nagsasaom ka ni Jaylay? Prangka akla ang tatang. Na. Sigurado ka kade nga iso tinangala iti parcel mo. Sa anak pa'y asigurado. Ngamdakkel ti posibilidad nga isuda, tatang. Kasaritam nga umuna tinangi-deliver. Kat no iso nga rod ti kinasaritak iti cellphone ko itay. Diyo ka din ang agtimbagana na i-deliver ka no matan ti parcel ko. Ang mga mait no sa bali abalay tinangi-deliveran na. Blue agate ka no nga rod, tatang. Saan laang mait ada tayo ti kulay blow ti gate na. Ay na, pangasiyo, tatang. Mas stresak lang nga rodon. Karkaruan nyo pa'y mat. Anya lakit din. Una. Tama nga nuwinton madamdam May pabarangay ka. Gapu iti kastapan agsasaw. Anyat imbaga ni Kapitan keng ka, Jelay. Agsasarita kamin to kano, nanang. Masapol ka di nga ipabarangay mo ni Narda, anak ko. Wen takas jemot nga min ti panagsa sa una kanyak. Pagan anok ko mati parcel na ngay. Amang ano panunutan da, nagpabarangay ka kat simple laang ti parikot yaw. Simple laeng, nanang. Ngam kasanuak mat ama is-stress gapu iti aramidan ni Narda. Syakit din ti riribukan na. Kat awan mo ti dakas nga aramidak kan kwa na. Sa bagay matkit di Uray simple lang ti saan mi anak kinaawatan. Masapul ama aksyonan. Taamangan no mabaybayan kat agbalin to adakkel nga isyo. Narigatan, nanang. Ay, anya ti masapol mo, Imelda. Parcel mat ni Narda aputot mo dahito imba ti da ijay balay. Ha? Kita ti na isurat. Naganti putot mo. Ay, wan. Day ti parcel asap sa pulan na idi kalman. Awanak nga men, iji balay, idi kalman. Iso nga itala ang anakitak. Ay, ijay matgayam tinangi deliveran da. Ay, nagkamali at tinang i-deliver. Saan na siguro akabisadaw? Kan may isa, agpada ti kulay ti gate tayo. Ay na, agyaman naklaunay ata in sublime. Ah, Ay, di pa'y kalman ang masiksikuran day jay anarda. Pagpapintas na nga maintilinaon day to'y aparsel na. Daytoy mo tay parcel ko ang mapukpukaw, tatang. Inyag ni Nanam Imelda. Anya? Ijay matgayam tinang i-deliver anti-delivery rider idi kalman. Ha? Kung natumat kan ka, Ay una yun day a tao. Sa bali mo't gayam abalay tinang ibatyan na. anya ngay ita. Anya ti ibagam kada jelay. Na, awan basol ko kadakwada, tatang. Na, kat no alisto kang agsasaw. Di mo pa'y amuan ti punaw, sakbay ng agsaw ka. Kalkalpas ko lang nag-deliver, madam. Mapana kon itayan niyo. Saanan? Ne, apay ngay, madam. Insublida ka di ti parcelyo? Insublidan. Unay kamatan. Sa bali mo't gayam abalay tinang ibatsyam. Ha? Nakabasbaso laklakat nga rudan gapukan ka. Nakabasolak gapu iti kina irresponsablem. Kulay blue ti gateyo, saan ka di, ma'am? Wen, ngam sa bali agit tinang ibatsyam. Ha? Kasta ka di? Eh, pasensya kayon Saan ko nga min nakabisado ti balayo? Diyak mat amo sa baligayam na jay. Awanan ti maaramidan ti pasensyam, tanalpasan. Nakabasolakon gapukan ka. Ay, no apay ngamin asikapay laang tinang i-deliver, Anya? Anya ti kunayo, Nana Imelda? Adda na i-deliver a parcel iti ayan nyo? ay wan, parcel ni Narda dayjay. No,
No kasta. Talaga sa bali abalay tinangi-deliveran da iti parcel na. Apay ka di aya. Wana, takas taunay ti ungat na kanyak, nana. Syakid din ti atapon na nangala iti parcel na. Tagayam, sa bali abalay ti naka-i-deliveran na. Nagado sa una iti kalman. Apay nga minasaan pa'y ang nagsaludsod, sakbay nga agsaaw. Jakman ammo iti day ti ababae, nana. Mala, pagsaritaan nyo day tabatag, tadi kay gayam nagkinaawatan. Wana na. Talaga nga agsasarita kamin to ije barangay hall. Jak magustuhan ti kasdi apa nagsasauna. Makapasair ngamin. No apay mo't amasapon nga ije barangay hall ti pagsasaritaan mi No isulti kayat da, awan ti maramidam. Nakasimsimple aparikot. Si kantumat nga main, di mo amo ti aganad. Uresan ka siguradaw, isawang mulat ta. Awan basol ko tatang. Basol tinangi-deliver. Wain, nagbidot ti delivery rider. Tasabali abalay tinangituludan na iti order mo. Nga madalat tamat basol mo kada jelay. Anya? Talaga maasardakan ka. Nang runa, katkas jay ti pandakisaritam kadakwada nga agina. Awanan ka iti mo daw. Anya ngayon ti planom jelay. Nagulimak matan ni Narda. Nagulimak taam mo na nga iso tinagbidot, nanang. Matuloy ka di pa iti panagsasarita yo iti barangay hall. Wana nang. Amagan mo't no. Tapno adda pagnakman na, nanang. Tapno intun sumaruno, agan na din iti panagsasauna. Kasla kaasi nga main. May baba inday jay no kwa. No umay dito'y balay nga agpasensya. Amangan no agbaliw ti kapanunutak, nanang. Anya ti gagaram, Narda? Mariribukan nak iti mapaspasamak, jelay. Anyat kayat mo asawan? Nasakitan ti ulo kamang pampanunot. Pangaasim, tadi mo ko man ituloy ti planom. Agsasarita tayo lang matidya barangay hall. Mabalin mo't nga agsarita taitan. Amangan matno agin sisingpot kalaang manan. Saanan? Pangaasim tadi nak ipabarangay. Sorry, pakawanan nak kuma. Apay ngamin adi mo ammo nga annadan dagiti rumrumwar itingiwat mo? Madanagan nak ngamin no saan nga agsubli ti parcel ko. Kasapulak unay dayjay. Wen, maawatak no madanagan ka. Ngam saan arason dayta, tapno pabasulem ti padam a tao. Saan na maulit, jelay? Saanan? Okay. Pakawanan ka. Ngam inton sumaruno, agtanang ka kuma. Agan annad ka. Panunutem pa'y ti ibagam, sakbay nga agsao ka. Iti kasta, mailisi ka, itiriribok. Naawatam? Uwan, jelay. Katagyaman ak unay. Ikarik, saanan ang maulit? Agannad ka, iti panagsaritam, iti kaarubam, tapno maliklikan, ti saan nyo apag kinaawatan. Papagayam, ditan tinagibusan, ti maisapay apakasaritaan, ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay, na ibag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam.
Inta ibasa ti umuna a Timoteo Kapitulo 5, versikulo 1 kan 2. Di mo ongtan ti lalakay ngam sika. Kasaom kitdi akas bukod mo nga ama. Iti amin a kinadalos, ibilang mo akas mo lakabsat dagiti lalaki nga uping ngam sika. Akas mo ina dagiti babaket, kan kas mo lakabsat dagiti babae nga upubing ngam sika. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Ne, sumaksakdo kayo matito'y gripo me. Ngam di kayo pa'y nagpakada, nana. Ay ibagak maat ka ni baka mo barok. Diyak ngamin makapandita bangir akaro, bata nasakit ti saka. Kasano ako na ngayon bagam kini bakit? Kat awan mat ita ni bakit ko? Idi nagrana kami dito, idi na panalawas. Imbaga na asubakdo akanulata. Idi na panalawas dayjay. Masapol akada sumakdo ka kat ipakadam. Weno saan, mangted ka mat iti uray basit. Imbagla pagpatariman iti gripo. Anya, bayadak ti danom, barok. Sana ba ti danom dayjay? No di kat pagpatarimaan ko no adda madadal iti gripo. Kasta ka day. Rumbang lang tasan ko mata dinawdawat ti gripo. Ginatang ko, nana. Apay no sikat ti mapansumak daw di ta gripo ni Jose. Hawan nga min sinsilyok. Sumakdo ko na. Ang apay ti sinsilyo. Imbaga nga min ni Wilson. Bangtedak ka no iti sinsilyaw no sumakdo aki jay gripo da. Kaya't mo asawain. Pabayadan na ti danom. Saan ka no abayad ti danom? No diket pagpatarimaan da, no madadaal ti gripo. Ay nalabas mo't daytan. Apay madadail la adagaos no makisakdo ka. Saan na ka no adinawat ti gripo? No diket ginatang na. Ay sapay nagaday jay balay da Diyos siya pagsakduan. Nalikaw ti dalan. Tay naladan ni Wilson ti pagnaan nga agturong ijay. Tatakubbo. Papanam. Ay, umaya ko masumak daw. Tanalikaw ti dalan, numapanak pa lang di tabalay da Jose, barok. Awan parikot. Basta mangitinag kayo, iti kunak apagpatarimaan iti gripo. Ay, wan barok. Adamat sinsilyok ditoy. Kasta! Narigat ti manglikaw iti dalan. Nasaysayatan tayo mangted kayo iti sinsilyo, ngam ti manglikaw kayo pa'y iti adayo adalan. Ay, yan yapay nga, no di kasta barok. Yag mo nga rodan ti sinsilyom, tamapanak namin di tatsangge. Ay, adto'y barok. Kasta lakay kubo. Bagta na sabat ka, tatang. Kwartaman. Anya? Nagdakkalan ka akarne? Dumawat ka pa'y matiti kwarta? Una, awan nga rod kwartak. Ingka nga nagsapol iti pakitang danam Da kayon timapan makitangdan. Tay bingayan daktulangan. Naglalay nga amon ngay. Kakaisuna nga daing bayad jay makisaksakdo. No kasta, ibingayan dakmat nga rod Timulong ak anagkali ti dadya pagsaktuan. Syakmet tinagbayadan da. Isu a syakmet timanggastos iti daytoy. No kasta, hinakmat nga rod agbantay jay gripo. Tanwad da sumakdo. Singirekmet. Madi ti ar-aramiden nyo nga agama. Apay apag negosyoan nyo ti gripo tayo. Rumbang laeng apagnumaran tayo ita, tanaggastusan tayo dayta, idi na aramid. Ang inted ni Apo Diyos ti danom, tapno pagraranudan. Inted ka din ni Apo Diyos, dagiti inaramat ko agripo, alaman.
Kunapay dagiti kaaruba tayo, abastos kayo kanong agama. Awan kanot respeto yu kadagiti nataengan nga umay makisakdo. Isuda ti rumbang amang respeto kanyak. Tasak ti aking kukwa iti pakisaksak duanda. Ay nalakay, madidayta a kapanunutam. Kaaruba tayo ida. Masapul ti respeto iti tunggal maysa. Awan kat babain dagita. No awan day tagribok, saan da nga agbyag? Una yan. Ay, addan tulak at ibo nga amadi dayta nga aramid yung nga agama. Naganos kayo, nana? Nagadayo ti pagsakduan nyo. Ay, nagngi na mga minan ti Senior Jay agama iti danaom. Nagsabrak da pa'y ngagsasaw balasang kao. Anya ti kayat yung asawan itingimina, nana? Adda ka di bayad ti mapan sumakdo di taayan damanong Wilson? Wan, balasang kao. Iday ka nalakapay. Ngam ita, impagi namanan dya anak da. Ay, una yan. No adda kumahusyo, igalot yu di tagripo. Ipaturong yu ije balayo. Bombain yu dito tapno makadanon ti danom ije balayo. Ta sumalugmat. Anda ti hus may balasang kao. Mabalin ka day nga ipagalot kao tapno saan kun nga awitan ti danaom. Wen, nana. Ibagayo kin ni tata, ta igalot yu di tagripo. Inton makabumba kayo, mabalin nyo nga ikatan ti galot na, tapno makasakdo man ti sabali. Sige nga raw, balasang kao. Ati dogma di hus may. Masiguradok adumanon dito Ayan nga iti sinakdom bakit. Awan mo't karga ti timbam. Imbaga ni Jose, nga kaigalot ti host, nga ipaturong mo di ta drum. Narigat ti agawit iti danaom. Ha? Mayat ni Jose nga isilpo ta ti hostay di gripo na? Wan lakay. Isungarod tinang ibaga nga kakanoy galot. Ay nagsaya aten nga nukasta. Ay nagkarumot nga minday ta akaaroba. Tapabayadan damat ti danumda. Awan maaramidan ta. Takukwa da ka nga ron ti pagsakduan. Agam nalabas damait. Numuna ta nagbastos da. Lakay kubo kung kunada kanyakaon. Ay, awan nga agpaiso ti respeto da. Agpada jay agama abastos. Awan matan ti umay sumakdo, tatang. Awanan kwartak. Uray siya kanod. Awan kwartakon. Uy, sanino nga ta ti pagsaksak da? Alangan nga ijay gripo ni Josie. Kat adayo ijay. Uy, ijay nga tangag paiso. Inaktuman kitaan no ijay da mapan. Wenman. Anya nga ta ti aramidan aya. Tapno agsubli dito'y dagiti umay sumaksakdo. Inakpagong tanday jay at Josie. No ijay ti pagsaksak da. Amang ano timulad. Kat pabayadan namat itinalaklaka. Kasta nga tangag paiso. Agtutulad iti negosyo da jay Josie. Sayang. Sapay kanayon nga adda kwartak. Manipod agpabayad tayon kadagiti umay agsakdo. Apay nga asaam day tabuneng mo. Kat natadam lang arudan. Tapno sigurado ang matagbat ti tagbaten na. Anya ka di ti tagbatam. Itaman pay. Saan mo nga amuan? Tas sigurado addi kan tumanen umanugot iti aramidak. Ay, addan sa manen madi a plan-plan wam lakay. Saan mo nga amuan ko naklangarodan? Basta da tagbatek. Ay, saan ka kumamat nga agar aramid iti maikanwas? Apay anak ko nam dayta. Pagsapulak daytoy. Masapul akanayon nga dasapul ko. Di ka maawatan. Mabalin ka di nga ilawlawag mo. Sana na masapul kunakmat. Agpaiso ka di ti imbagan nga ado ti hos nga impaturong da iti gripo ni Josie. Undatang. Numalpas ti may sang agbumba. Ikatan na ti hos. Kat isublat daman ti sabali ahos. Tapno agturong iti babalay da. Iso nga awan ti umay sumakdo ditoy.
Tanagaramat dagaya man iti hos. Anya nga iti aramidan ta. Inton rabii, mga lata kadagiti nagango aruot, ket iparabaw ta kadagiti hos. Makaalala iti ruot. Apay kumangay nga iparabaw ta kadagiti hos. Tagbatag kumadagiti hos, ngam amangan no siyak ti atapen da. Isu apuuran talangan. Tapno mapilitan da nga umay sumakto ijay balay. Mayat nga agpaiso. Talaga amayat. Sana bale, takaruruutan met iti ayan dagiti hos. Ado ka din ti karga ti drum bakit? Nabayag ba sita nagbumbaki jay gripaw? Itayak pa'y dito eh. Ngam awam mo ti di mano na danom. Nay, apay nga awaan. Ket nabayagak mo ta nagbumba. Imposible mo daytan. Nakagalot ka diti hos. Galot ko pa'y nga imuna sakbayan nagbumbaak. Ayng kaman kita enti hos iti karuutan. Amagan gagpay sunod na pugsat ti hos. Ang imposible mo ama pugsat. Apay nga raw dasan adim manon ti danom dito'y balay. Ay, inak man kita enti hos. Amangan no na pugsat nga agpaisaw. Uy, lakay kubo. Anyat sapsapulam dita karutan. Apay nga yan nauram meten ti hos mi dito'y. Nauram? Binantayan nyo kumaa. No asino tinanguram. Lakay kubo. Apay no awagan naklang ni tinagan ko. Kamday tayo awagan nakitilakay kubo. Katpudno mat ako buo kayo. Alangan mat nga ibagak akyad. Ay, bastos ka nga ubeng. Agpada kayo kinitatang mo ang mga awag kanyak itilakay kubo. Uray tagpay sumot ti awag mikan ka. Ay, panawan ka man langayn. No asino met nga ta ti awanan bay na nang pur iti hosme. Ado kami pa'y nga roda na puuran ti hosna. Anya tinapasamak iti hos. Nauram mait. No asino kit di ati nagdakas ti panunot na anapan nanguram. Ay unay mala ka nga roda. Uraman da pa'y pati hos. Nangina pa'y mga raud. Ay, awan manaknakam tinangaramid iti dayjay. Awan ka di tinadanon mo ijay. Ni Junior. Masuro nakiti dayjay apodot ni Wilson. Lakay kubo kung kunanakit din kanyak. Nagbastos. Isu ti mangmangag na kanitatang na. Isu at tinulad na mataan. Nagpadaan da nga agamaa. Imbaglahangain. Tasana kas jay ti aramid ni Betty nga asawa ni Wilson. Kaasi kayo mo, nana. Napuuran mo laki din ti husyo. Saan anapuuran day jay no awan ng puor? Nagdakasan. Angam saan amat maturog ti Diyos balasang ko. Ikananto kuma iti pagnakman ti nagaramid. Wan matkat di anana. Pulos asaan arumang ay ti tao adakas ti kapanunutan na. Agpaisutan ako ng basang. Maikanto iti pagnakman na. Ay wan gayam. Pakibagam man kano kanila kaimaw. Tamaysa kadagiti tangdanan nila ka ikaw. Agpakali kami mat iti bubon may. Agpakali kayo kunayo, nana? Wan basang. Isutimbaga dyan anak may. Agpakali kami kanaw, tapno saan kami amarigatan. Umay dangaminan agyan dito. Apay ngay. Idi nagpakali da iti bubunda di tabangir. Kimidit matanti danom dito'y gripo tayo. Wen nga rod lakay. Maabot mat ti danumnan. Kimidit mat nga agpeso. Kasanon, no dumanon ti kalgaw. Ay. Awan papanan na no di awan danom dito yan inton kalgaw. Ita, tasaan pa'y akalgaw kat basitan. Wen nga rod Kapilitan nga intayo mat makisakdo. Day takat mapan makisaksak dun iti karuba.
Amangan no pagbayadan da tayo mat akas iti inaramid yung agama. Uy, apay nga ta kimidit ti danom ti gripo tayo. Amangan mat no na leksyon kayo, gapo iti inaramid yo. Imbag tanasabat kayo, nana. Mabalin ka di ti makisakdo ijay gripo yo. Mano ka di ti bayad ko, ta makisakdo kami. Makisak daw ko ng basang. Nadadaal ka day ti gripo yaw. Saan, nana? Ngam kimidit, manipod adan gripo yo. Kasta ka day. Agin na dayo mo tayan ti gripo tayo. Apay nga Ay, jakman amo, nana. Ay, basit sa mo ti danumnan. Mumay kayo lang makisak daw basang. Naubog mag jay gripo may. Uray mano tayo asumak daw. Saan maibusan ti danom day jay? Ay, manungay ti pagbayad ko, nana. Ay, saan ko pabayadan, basang? Sagot ni Apo Diyos ti danom. Pirmi, abain ko. Idiimbagan ni Nana Sofia asaan tayon nga agbayad. No makisakdo tayo. Tasagot ka no ni Apo Diyos ti danom. Kasta ka di. Kababain pa iti inaramid ko iti. Saan nga ta kimidit ti danom ti gripo tayo, tatang? Gapu ta imot ta. Nalabit kasta. Ala, bayan nyo. Dumawatak to iti dispensar kadag iti kaaroba. Uray di panang basbastos ko kini Tata Marcos. Uray siyak mo, tatang. Dumawatak mo't iti pamakawan. Ipatag ti pada atao akas matlaeng kabsat mo, tadayta ti pagayatan ti Apo. Papagayam ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 30, aging ka 32. Di ka makiriri iti siya sino man no awan ti gapuna, ken awan dakas nga inaramid na ken ka. Di mo apalan dagiti nauyong at tao. Di mo tultuladen ti aramid da. Takagura ti Apo dagiti agaramid iti dakas, nga maragsakan kadagiti nalintag. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Mayat ti pintor ti balayta nga impapintor mo Napintas mo ti Maris anapilim. Agyaman akmat ta nagustuam ti pilik amaris ti pintor. Saan ko nga imbagbagaken ka? Tapno surprise. Saanan surprise taimbaga ti anak tay di mawag. Anya? Naglukon nga ubing. Diyak ngamin nabilin kat, adi na ibagbaga. Awan mailimad mo iti anak ta. Irugrugin pa ilaeng apapinturaan, inyawag nan. Iso asaanan a surprise. Mayalis ka kuma iti asidag apagtrabahuan. Tapno ka na yun nga da ka iti sidong mi kadag iti anak ta. Bayam, tanwad na may bangon apagtagilakwan iti appliances dito ili tayo. Kidawak aditoya ka may destino. Wen ko ma, lakay. May mayat matlaeng no saan ka akanayon a pumanaw. Gapo iti trabaho. Pagat, ato iti suldok. Dakdakkel nga tanga amang ti sweldo ti kaaruba tanga misika. Taapay apat ti sweldo ti kaaruba kat damagam.
Pasukatan tayo kumamot ti pintor. Wenno, ekstensyonan tayo to'y balay. Pangalaan tayo nga iti maaramat. Umanay laang matapag grocery, kan pakitsendam ti suldok. Apay ngay di takaruba. Adda trabaho ni Glory nga asawa ni Eddie. Ha? Adda trabaho na? Kanayon mat nga da di tabalay da. Online selling kano iti house and lot ti trabaho na. Kasano nga amom nga online selling ti trabaho na? Haddan sa katrumbang amaamot Anya kumati kunam amaamuam. Ay agalwad ka. Ang mga noddamot milagro mapaspasama. Ay na, di mo man igaraw ti kinarugit ti panunot mo. Kano nga tamot ang mabaliwan ti pintor ti balay mi nanang. Apay, mapintasan ka kadi iti pintor ti balay ti karuba. Nagalas mo't iti panagkitak. Uray siyak nanang, nagalas. Ngam no balay tayo tinapinturaan, ay sos, mayat kuma. Agpadatan sa mga upapal. Adamot trabaho nila kay ko. Apayakas la kanayon akurang ti sweldo na. Saan nga ta? Nga adda sa bali amang mangtad kini Glory. Wansa nga agpaiso. Amang ano kasta nanang. Nabiit pa'y ngamin kat, anakitak asinukatan da ti dakkel jay TV da. Ita, nagpapintura da manaan. Day tangarod ti apalak nanang. Jak kayat, anapapintas ti balay da, ngem siyak saan. Hello, Eddie. Kaano kang agawid manen? Inton bigatan. Anya ti kayat mo nga orkidya. At nangamin lako ti katrabaho nga orkidya. Puraw kan violet ti maris ti sabong na. Wow! Gatanga man dagita adwa. Kayat ko ti orkidya. Isungarod adamagak no anya ti pilyam. Tamok amagustuam ti orkidya. Di ka di violet wano puraw? Lakay, mabalin ka di agatangam dagita adwa? Okay, matungpal. Gatangak ida adwa. Ay na, agyaman ak unay. Ala, urayan mi kadagiti anak mo ti isasangpet mo. Agan-anad ka akanayon na. Bye! Lakay, nakita kasi mangput ni Eddie di tabalayda. Adain sangpet na nga orkidya. Apay, sip-siputam kadi dagiti kaaruba. Naira na nga daki di arubayan idi simmangpet. Kat nakita ka nagragsak ni Glory anang sabat iti asawa na. No kayat mo mati orkidya, ingka mangala ijay kabambantayan, nagadu ijay. Ang mga numapukawak pa ijay. Di mo kumaapalan ti kaaruba. Ano sam no anya ti adda? Diyak ba't nga rod maanusan? Di mo pa'y matulad mo't ni Eddie. Anyat ibagbagam. Ulitan man. Awan, kukwam tinangag mo. Ay, apay aya akanayon kang agpupudot. Nanang, anya nga tati aramida, tapno maadaanak mo't itikas iti orkidya ni Glory. Naglaka, inka dumawat kan kwa na. Ha? O masidagak kan kwa na? Kagurgurak na dya babae. Amo na ka di akaguram. Saan mo't ket di? Saan ko pa'y nga impadlaw nga dagurak kan kwa na? Butlagayam. Inka kit di dumawat iti masetas na. Kalpasan na, ikan naktumot. Saan nun nanang? Ama no makakitak man nun iti apalak iti balayda. Sa bagay. Ay, anya nga tati aramiden taya. Tapno madadaal tati ragsak da. Dayta ti panunutan ta. Umapalak no makitkitak ang naragsak na dya babae. Nagsakit tinakam ko no adda makitak nga alikamon na nga awan kanya. Pimanawin jay manugang mau. Ngamjak kayat tinangagaw asaritaan yaw. Apay, anya tinangag mo. Apay, adumdumgag ka iti saritaan, ti akin saritaan. Adak itay di ta kusina. Anya ka di ti basol ti kaaruba. Takas di ti bagbagayo. Adayamot. Di ka naglibak. Sanak atuleng tapno agkamaliak iti dengeg kaw. No nangag mo. Apay nga rod adamagang pailaang.
Bakit kayon ngam awa manaknakam yaw? Aramid pa'y nga raw ti manakam a tao dayta. Nagsaritaan mi laeng. Ngam saan mi makad nga ramidan? Rumbag lang nga. Saan ko nga nugutan ti mading aramidan yu adwa? Nakatugaw ka itirabaw ti bataw dito'y sirok ti kayo iti arubayan. Anya ka diti pampanunutam. Nakitak ngamin itay nanang. Idirimwar ni Eddie di tabalayda, sinurot ni Glory. Kat sakbay apimanaw ni Eddie, nagbinisong dapay. Masurunak ka nakakita. Anya, di tapay ruangan tinagbinisungan da. Day tangarod ti pakasurunak. Naglawa mo ti diyo nagtibalayda. Di tapay ruangan. Apay, saan kaday ngar aramidan ni Garikan kaday chay? Saan nga rod nanang? Ipagatang kuntupay amasetas kat kunanakit din. Amapanak kano ije kabambantayan tay jayak amangala. Agpadadakin ni tatang na. Jay laagi baon ti paglaingan da. Lakay, nawadwad tinaglakwak itaabulan. Inayon ko ti sweldom, tapa-extensyonan ta ti balay. Awan nga min bukod a kwarto dagiti ubing. Adakan ka dayta. Dayta mo ti ring-ring-ring ti balasang nga anak ta. Kayat na ti maddan iti bukod a kwarto. Agurderak nga rod iti materyales. Ibagak tumot kan Nicolas a karpintero, tao may dayaramid ti kwarto ti anak ta. Katwa na. Isun ti regalo taken ko ana dito'y umay akasangay na. Umadanin kat. Wen paisambot ko. Tapno malpas aginggat madanon ti kasangay na. Sige bakit? Sikan ti makaamo. Tamapanak manin iti trabaho. Wen lakay. Angam agkuyog tan arumwar. Tainak agorder iti materyales. Intang aruden. Tapno makaduaan ka. Sakbay asumrekak iti trabaho. Adamad si mangpot a materialis di tabalay ti kaaruba. Wen nga rod nanang. Orayak la matalimo daw iti apal ko. Saan nga tanga da negosyo dagita amay kaniwas? Agpada ta iti atap nanang. Masigurado ka kasta. Agpatinggan to ti ragsak ni Glory. No madadaol ko ti mayat alin nangandang agasawa. Anya ti aramidem amang dadaol iti mayat alin nanganda. Adda na panunot ko. Ngam inton rugyanan dagiti karpintero ti agtrabaho di tabalayda, nanang. Ay kat iba gamot atap no ammo. Pagparangak nga adda lalaki ni Glory. Mangikabilak iti tsinelas ti lalaki iti batog ti tawada. Maawat akon. Pagparangam anag na iti tawa ti lalaki na. Idi pimanawak. Adda imbatik a kwarta iti drawer ti kwartota. Idi si Mang Petak, nakalukat ti tawa. Nadadaol ti screen. Mapukpukaw ti kwarta. Anya? Intaman kita ang titawa ako nam. Sige lakay. Asino nga ta tinangala iti kwarta? Ne. Adda tsinelas ditoy. Mabitla nga. Awagak ti gayem ko a pulis. Rumbang nga maimbestigaran da itoy. Sige lakay. Awagam, tapno makita da tinapasamak iti tawa. Ken, no asino ti akin tsinelas iti dayta adda iti batog ti tawa. Ginagasam ti karpentero ti kaaruba ti tsinelas ko. Awan mo't dito'y nangay kabila kon. Anya? Agpada ti tsinelas iti karpintero? Ay na, di mo pa'y nadlaw akabarbaro ti tsinelas ko. Tasabali ti pakakumikumam. Ay sapay baro day jay. Nabiit pa'y nga inusar ko. Ngam adamot di taunag di pagtsintsinelas mo. Jay para unag. Adda di taunag. Jay para ruwar ti awan. Ingkabil ko jay sirok ti kayo di taarubayan. Kasta ka di? Ay, kunak no tsinelas ti karpintero day jay. Mabit lang ta inak man tanawan di tatawa. Ni, awan mo ton iti nang ikabilak.
Asino nga tangay tinangala? Apay nga da pulis di tabalay ti kaaruba. Pulis kunam. Ay sus, amangan kat no adda basol ni Ede. Iso nga umay datiliwan, ay inak man makidamag. Ay, saan ka man na mapanijay? Ang mga no sabali man ti maaramid mau. Apay kumasabali. Ina man di tabalay dagari kan violay. Ang mga no agkadwa kayo man iti manugang mo nga agaramid iti sao asaan nga umnaw. Tiniliw na kami kuman ati pulis no adda aramid mi amaday. Balaagan ka ba kahit di ka agar aramid iti pakay rubwam. Anya tinapasamak. Tapay nga inala ti pulis ti anak ko. Dinamag ti pulis ni Gary, no akin tsinela si Jay Gamdakot, imbaga na ako kwa na. Anya, alangan nga ibaga na asaan kat kukwa na ka nga road. Natakawan ka nung amin da glory, nanang. At apon dati akin tsinelas ti nagtakaw, tanadadaal ti screen ti tawa da. Ang saan nga tatakaw ti anak ko? Sika tinang ikabil iti chinelas. Ibaga ka di asyak ti nang ikabil. Ang mga nusyak mo titiliwan da. Masapol amapan ko ibaga kadagiti pulis. Asika tinang ikabil. Ha? Kasanuak ngayon nusyak ti maatap ang nagtakaw, nanang. Ay kat makamu kamatan amang irason iti bagbagay. Basta inak ibaga ngawan basol ti anak ko. Saan mat anap napan ijay? Ay, una yun. Siyak samot ti ipatiliw na iti pulis. Nuko na masan asika. Apay nga rod nga da tsinelas mo ijay. Ikabkabil ko iti sirok ti kayo, sir. Idi ka sa pulak, awan mo tan. Nusyak ko matinanguli iti tawa. Apay kumangay nga ibagak at tsinelas ko. Ilibak ko Agpaisaw nga inosente ti anak ko, sir. Naibaga ngamin ti manugang ko. Amang ikabil iti chinelas iti batog ti tawad agluray. Taapay ka no amang ikabil, nanang. Ay tsaka mo Iso ati pagdamaganda no apay anang ikabil. Adda siguro apanggup na. Masapol ang maimbestigaran mo ti manugang yo. Ang mga no iso mo tinagtakaw. Adda kada kayo no imbestigaran nyo, sir. Basta mapaneknek asaan anap na panti anak ko ijay. Uray damagan nyo iti katrabahuan na. Saan alimangan? Kita ang tibong at imading aramid mo. Padaksam ti pada matao. Ngam si kamot lang tinayrubo. Sa anak mo ta nagtakaw lakay. Kasano nga ron ang mapaneknekam asaan asika tinagtakaw. Inak agpakpakaasi ka da edi kan glory. Adidak ko maidarom. Awan mo ta talaga ti tinakaw ko. Imbatik lang mo ti tsinelas mo ijay. Agbabawi ako ni ti madya kababalin ko, lakay. Agbalbaliw akon. Tidakas nga apan, mangitunda, itidakkel a pagbasulan, ngarod intay kuma liklikan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.